KK je zločin detaljno isplanirao. Mesec dana se time bavio. Onda je uzeo 2 pištolja, prethodno spremio molotovljeve koktele, ušao u školu, izvadio pištolj i pucao. Posle ubistva je sam pozvao policiju. Da li danas treba da pričamo o bolesnom detetu? O tome danas pričamo sa Natašom Andonovski, specijalnim pedagogom i master menadžerom za terorizam, organizovani kriminal i bezbednost, i Ljiljanom Marković, specijalnim pedagogom iz EDU centra. Dobar dan i hvala vam što ste ovde. Hvala vam što ste ovde i evo, na osnovu informacija koje imamo do sad ovog trenutka u vezi sa ovom tragedijom, da li možemo da zapravo razgovaramo o detetu koji ima psihijatrijske probleme? Pa mislim da je pre rano bilo šta prognozirati i pretpostavljati. On je sada, koliko sam razumela, smešten u jednom psihijatrijskom odeljenju gdje će sigurno lekari koji tamo rade izvršiti procenu i testiranje, i samo su oni u stvari ti koji mogu takvu jednu, da kažem, dijagnozu da daju i da prosto okarakterišu dete da li ima mentalne probleme ili nema. Ovako paušalno na osnovu nekih prepričavanja, polutačnih informacija, mislim da bi bilo nezahvalno uopšte bilo šta dijagnostikovati, pretpostavljati. Pa da, ali ono što imamo kao zvanične informacije jeste da je planirano nešto preko mesec dana, da je postojao neki crtež plana, da je postojao neki spisak, i to su stvari koje nam nešto govore. A šta, Nataša? Previše nam je teško, izgleda, da govorimo o ovome svima, i da emocije su nam toliko nekako burne, usmerene ne na to dete samo, nego apsolutno na sve, i na same sebe i na to. Dugo već unazad, ja mislim da su godine u pitanju kako gostujemo ovako. I pričamo o nekim stvarima, i pričamo o prevenciji, i govorimo o tome da će jednog dana doći do toga da će to negde eskalirati. I jednostavno kao da nas niko ne čuje. To je meni sada nekako najjači utisak, da sve ono što ja govorim godinama unazad se negde dešava, a za to sve vreme niko ništa nije preduzeo. Znači, to je ono što sad mene negde jednostavno muči, da li ja nisam dovoljno govorila, da li moje kolege nisu dovoljno, da li ta stručna javnost je negde bila u pozadini neke... A šta nismo uradili, osim što nismo slušali? Ja mislim da smo previše dali vremena i prostora ljudima koji nisu iz struke na jedan način. Mnogo smo više posvetili pažnju nekim stvarima koje apsolutno nisu bitne, a ono što nam je najvažnije, to su deca, njihov razvoj, njihova budućnost, to smo negde stavili u neku pozadinu. Znači, samo kad vidite u medijima koliko gostuje ljudi i koliko je vremena više posvećeno, ne znam, raznoraznim pričama, mislim, da ne nabrajam sad, znamo svi na što mislimo, to su neke javne ličnosti, da su to neki pevači, da su to muzičari, da su to šta su, da su, nije ni bitno, a da ono što nam je važno, apsolutno ne dopire ni do koga. Sama ću za sebe da kažem da sam predlagala televizijama da pokrenemo jednu emisiju koja će biti edukativna u smislu bezbednosti, jer nema, čini mi se, segmenta bezbednosti kojim se nisam bavila. Znači, mogu da je realizujem. Kaže, to će biti dosadno ako nema, ne znam, ovakvih snimaka, onakvih, nema senzacionalizma, nema nekog skandaloznog snimka, nema ovoga, nema onoga, kao ko će to da sluša, ko će to da gleda. Zamislite sad, vi ne možete... A kako vam se čini taj argument? Kada bi se napravila emisija, recimo, koja bi bila edukativna i koju niko ne bi gledao ili bi je gledao jako mali broj ljudi, da li bi to za vas bilo poražavajuće? Ne mislim za vas kao autora emisije, nego uopšte. Evo, ja vam kažem iz aspekta nekoga koji je na čelu neke televizije. Nismo ni pokušali sa jedne strane. Nismo pokušali, ali zato stalno pokušavamo da plasiramo sadržaje koji zapravo od ovoga mogu i da dovedu. Je li sadržaj taj koji bi mogao da nam pomogne u medijima? U prevenciji? Da. Da, sigurno. Mediji su prepuni nasilnih sadržaja. Nas vesti o nasilju, o ubistvima, o prebijanju, o vršnjačkom nasilju. Prvo to. Drugo, vesti i mediji ne pričaju o posledicama takvih ponašanja. Piše se šta je ko uradio, kako se to desilo. I tu se završava otprilike čitava stvar. Mi nemamo reakciju društva na takva ponašanja. To je jako veliki problem. Ako neko dete odluči da prebije drugo dete, ono možda može da ima informaciju šta se u tu školi može desiti ili čak i ne mora da ima informaciju. On ne zna kako društvo reaguje na to. U stvari vidi, možda ću biti popularan, možda će pisati o meni u novinama, možda ću se izboriti za svoje mesto u društvu, jer je to način da se izborim za mesto u društvu. Ali se ne vidi kakva je zaista reakcija društva na tako ponašanje. Kako bi trebalo izveštavati ovakvim slučajima? Tako je. Evo, mi baš mislimo da se bavimo posledicama i reakcijama. I do kraja nekako izvedemo. Mi imamo događaj. Znači, mi izveštavamo o događaju. Ali mi događaj ne pratimo do kraja. Mi smo imali ono seksualno nasilje, pa smo imali pedofiliju i razne teme smo imali koje se tiču dece, ali nismo ispratili do kraja šta se desilo sa tim ljudima. Da li su oni na kraju zaista osuđeni? Šta im se stavilo na teret? Šta se tu desilo? Šta se preduzelo? Šta ćemo raditi? Mi pričamo o nekim spiskovima, o nečemu što... Čak, vidite, ja kad pitam kolege svoje za gostovanje, za učešće u nekim emisijama, oni ne žele. Zašto? Ne želim da gostujem sa ovim ili sa onim. On nije stručan, ne želim da se konfrontiram ovome ili onome. Prosto ne želim to sebi da dozvolim. Imamo tu jedan veliki problem da mi ne ispratimo to do kraja, da ne vidimo zaista šta je to do toga dovelo. Hajde, mi smo pričali svoje vremeno kad je onaj zakon uveden o sprečavanju nasilja u porodici, gde su mnogi govorili da će nasilje u porodici, makar da se prepolovi. Mi ga imamo više. Hajde, vidimo šta nam to u nekim zakonima ne valja. Zašto neke zakone ne sprovodimo? Mi imamo neke zakone sasvim solidne. Da, pa i ja mislim da je i odluka vlade već da se i neki zakoni... Ali mi stalno idemo... Ali mi idemo stalno kad se nešto loše desi da menjamo kaznenu politiku. Šta ćemo mi sad ako promenimo ovde kaznenu politiku? Šta ako mi spustimo taj prag na 12 godina? Šta ćemo mi dobiti od te dece koje ćemo zatvarati, smeštati negde i tako dalje? Mi imamo neke ustanove, one se polako gase. Sad sam ja htjela da pitam šta? Koje te socijalne ustanove gde se smeštaju dece? Šta se dešava sa detetom od 14 godina, evo da kažemo da je 14, da je počinio ovakav zločin, pošto sad pričamo o spuštanju granice na 12, da imao 14 godina, šta bi se dogodilo? Išao bi u vaspitno-popravni dom. I to je pitanje. To je pitanje ili nije? Ja tu sam i postavila. To je jedina opcija koja bi bila moguća ukoliko se... Ali zakon ne kaže vaspitne mere. On je mlađe. I postoje 4 opcije vaspitnih mera. Čekajte, postoje različite mere koje se... sprovode. Postoje mere iz otvorene zaštite i mere iz zatvorene zaštite. Mere iz otvorene zaštite su vaspitne mere. Kog tipa? Šta to znači? Pa pojačan nadzor roditelja, pojačan nadzor organa starateljstva, gde Centar za socijalni rad prati dete i informiše sud o tome, može da dobije neke posebne obaveze, da redovno ide u školu, da ide na trening, da mora da se uključi u savjetodavni rad ili neku instituciju, psihijatrijsku i tako dalje, o čemu opet prati Centar za socijalni rad i izveštava sud. Postoje mere zatvorenog tipa, to je mera vaspitno-popravnog doma, odnosno upućivanju vaspitno-popravni dom i upućivanju maloletnički zatvor je od 16 do 18 godina. Ali tu je razlika. Znate kako, naš zakon nekako decu gleda prema uzrastu. I deca do 14 godina zaista njihov neurološki razvoj nije na tom nivou da bi bila krivično odgovorna. I zbog toga je to. Tako je, spuštanje granice na 12 godina, mi time nećemo postići neki efekat. Zašto? Zato što mi nemamo resurse koji mogu da podrže njihovu promenu. Mi nemamo čak ni u svakom gradu psihijatra, dečijeg psihijatra, ne psihijatra, nemamo ni psihologa. Mene su danas zvali iz jednog grada jer nisu u njihovom gradu imali sagovornika sa kojim bi mogli da razgovaraju o ovoj temi. To je 50 kilometara od Beograda. To je poražavajuće što ljudi nemaju resurse u lokalnoj zajednici koji bi se bavili ovakvom problematikom. Pa čak ih je mnogo manje i ovde. I u Beogradu sigurno. Mi imamo ova savjetovališta neka, međutim, vi kad pogledate dete koje ima problem i kad treba da se obrati negde za pomoć, znači, ranije, da li je to bio institut za mentalno zdravlje, da li, bez obzira. Znači, tu je bilo dovoljno kadra da to dete može da ide na razgovore. Sad se otprilike prepiše lek i kaže dođite za mesec, 2 na kontrolu. maloletnoj deci tek tako davati da li antidepresive, da li bilo koje lekove. Nije to tako jednostavno i nije to nešto što treba se baviti. U krajnjem slučaju, izvinjavam se što vas prekidam, nije to rešenje. Lek je nešto što pomaže osobi da se stabilizuje, ali mora da postoji psihološka podrška i savjetodavni rad koji će... A šta je rešenje u ovoj situaciji? Ovo je specifično. Evo, celo jutro se priča o tome da ovo dete može potencijalno sutra da ide kući. Da, dete nije krivično odgovorno. Nije krivično odgovorno, jednostavno tu se sve završava i nemate šta dalje. Kako mislite, Nataša? Čekajte, da. Jedno samo objasnite proceduru, s obzirom da ste u zatvoru radili i sve. Šta se dešava? Nema, pa znati, ako je neko krivično neodgovorno, šta se dešava? Ništa se ne dešava. Znači, jednostavno, ne možete ga ni zatvoriti, ne možete ga izolovati. Ali on je od juče u... On je hospitalizovan. Jeste hospitalizovan, ali to će morati u jednom trenutku da se prekine. Jeste, ali tu se uključuje centar za socijalni rad koji će primeniti mere i svoje nadležnosti. Šta to znači? Pa on može pojačano da prati ponašanje deteta. A gde je dete za sve to vreme? U porodici. Ukoliko se proceni da je najbolji interes da on bude u porodici, on može biti upućen u neku drugu porodicu. Ne znam, ja ne znam šta će tu biti. Razumemo, ali neće biti negde zadržan. Izolovan pod ono pratnjom stručnjaka. Da. Postojao je nekada program koji se ticao dece od 9 do 13 godina. Koji je ugašen, koliko je meni poznato. Šta je on podrazumevao? Pa upravo to, deca koja su imala probleme u ponašanju ili koja su bili višestruki počinioci krivičnih dela, a porodice nisu dovoljno, kako da kažem, sposobne da zaustave takvo ponašanje i da brinu, bila su usmeravana u taj takozvani PIT, pojačani nadzor, intenzivni tretman koji se dešavao ovde u Beogradu. Ustanovi Vasa Stajić. I to više ne postoji. Ne. Dobro, i ste htjeli da kažete ukoliko se diagnostifikuje neko mentalno stanje... Ako bi se postavila neka dijagnoza, pratit će lekari, znači će dalje psihijatri da to uzmu u svoju kontrolu neku, znači verovatno će se izreći nešto da mora da posećuje ustanovu, da ono i tako dalje, da li će moći da bude smešten. Znate kako, dok sam ja bila u Vasi Stajiću i to, vi kad pogledate, vi kad odvedete dete na dečju psihijatriju, znači oni ga pregledaju i tako dalje, ali oni ne mogu decu koja imaju ozbiljan problem da zadrže, jer oni jednostavno nisu ustanova zatvorenog tipa. Oni nemaju rešetke, nemaju ništa. Da, može da se išli sa slobodno iz... I onda vi dođete u situaciju da odvedete dete koje ima 13 godina, koje je izuzetno agresivno, koje je potpuno dezorijentisano, koje drži 6 ljudi, a ono je, ne znam da vam kažem koliko malo, mislim, njemu pucaju kapilari, 5 puta zovete hitnu pomoć, ona ne dolazi. Znači, imate, odvedete ga damo, oni daju neku terapiju i vi ga vratite nazad. I onda sedite celu noć budni, gledate ga, pratite ga i tako dalje i čekate da li će da to ponovi. Ali mi moramo da krenemo tu i od kadra koji radi sa takvom decom. Znači, vi imate kadar koji jednostavno samo gleda da se te dece reši. Hajte tu decu da negde smesimo. Onda kad se tako nešto desi, onda traže neku rupu negde da provuku to i da ga negde smeste samo da se oni time ne bave. Znači, ako je moguće na neku psihijatriju da se nešto prebaci, ako je moguće da ga prebaci u neki drugi dom ili u nešto, samo da oni jednostavno, jer većina ne zna da radi sa njima. Hajde sad, pošto je ovakva situacija, da budemo iskreni. Ajmo. Da budemo iskreni. Da ne žele jednostavno da imaju takvo dete u grupi i da se njime bave. Takva deca zahtevaju jedan posvećen rad. Kakva deca? Deca koje imaju probleme u ponašanju, koje imaju poremećaj u ponašanju, deca koje imaju možda neke psihijatrijske smetnje koje ih vode u neki problem u ponašanju, one zahtevaju... Pa to da se i pitam kakva deca. Ali ako vi imate ustanovu u kojoj jedan vaspitač vodi računa o 10 dece, on ne može da se bavi samo tim detetom. Znate? Vi prosto nemate ni dovoljno kadra, ni dovoljno obučenog kadra, ni dovoljno razvijene programe koji prate ovu današnju generaciju. Znate, oni su svi, kako da kažem, u internetu, u tom digitalnom svetu koji je nas pregazio. Mi ne znamo da uzmemo njihov telefon i da proverimo šta oni rade na tom telefonu. Jer nismo ni mi dovoljno digitalno pismeni. U Sloveniji na jednog vaspitača je 2 štićenika, na primjer. I dalje bi da se vratim na to da će ovo dete da možda sutra ili preko sutra ide kući. Dobro, da li se neko pita juče i danas Kako je tom detetu? Apsolutno, apsolutno. Zašto je to dete došlo u situaciju da učini tako nešto? Ma i kako je toj porodici? Toj porodici je strašno, ma to nema tu šta ni... Da li znate koliko se deca javlja? Dugogodišnjeg iskustva vašeg, i rada i u vas i stajećoj kasnije u centru. Kako je tom detetu? Šta se dogodilo? Kako ih čitavate ovu situaciju? Ajde da vidimo koliko, recimo, imate dosta ovih SOS telefona za decu, da se javljaju kao žrtve nasilja, kao ono, imate i nacionalnu dečju liniju, imate mnogo tih nekih. Samo kada bi se napravio jedan presek, kada bi mogli da preslušate razgovore dece sa savjetnicima koji se javljaju na te telefone. Dobro. Da vidite samo koliko je vršnjačkog nasilja, koliko je očekivanja roditelja, koliko je loših brakova koji se, ili razvedenih brakova koji se jednostavno deca ne mogu da podnesu pritisak jednog roditelja, pa ode kod drugog roditelja, pa ga ovaj sad priča o ovom drugom. To vršnjačko nasilje je toliko sad jako da su se deca podelila, ili su žrtve ili su nasilnici. Vi više nemate tu neku sredinu. I kada ih pitate, dobro, hajde kako da rešimo sad taj tvoj problem, kako bi ti rešio, šta bi preduzeo, da li si rekao roditeljima, pa ne smijem da kažem roditelji, otići kod direktora, otići će kod psihologa, onda će me oni maltretirati još više. Ako kažu roditeljima, onda roditelj kaže pa ti mu vrati, on je tebe udario, ti njega udari jače. Ili kažu ignoriši. Što je najteže za decu, da ignorišu nasilje. To je potpuno beskoristan savjet. Ako on tebe nešto, ti njega ignoriši. Kako da ignoriši? A kako bi ti to rešio? Znate li koliko dece kaže, ma sve bi ih pobio? Da. Bolje da ih nema. Oni će danas maltretirati mene, sutra će maltretirati nekog drugog. Ja želim da ga zgazi auto, ja ne znam ovo... Jesu oni svesni toga kad kažu tako nešto? Jesu svesni šta to u stvari znači? Najčešće ne. Najčešće ne, sve zavisi od uzrasta. Pa evo, 12-13 godina. 12-13 godina su svesni. Znate, njima je jako teško. Imali smo decu koja su izvršila suicid upravo zbog takvih nekih stvari. Imamo maloletnike koji vrše ubistvo ovako, je skoro bio ovaj... Nema veze, ali imaju 14-16. Imali smo onu decu od 12 godina koje su zabalile onog beskućnika. I šta se tu desilo? Ta deca su na slobodi i još uvek neka vrše krivično delo. Da, ali ja zato vas i pitam, to dete će možda sutra preko sutra da ide kući. I šta onda? Kažem, problem je što mi nemamo resurse. Imamo Centar za socijalni rad koji je pretrpan, koji ne može da funkcioniše kako bi trebalo. Imamo Institut za mentalno zdravlje. Ovo dete jeste verovatno za tretman u Institutu za mentalno zdravlje. Ali ima dece koja nisu za Institut za mentalno zdravlje. Nisu za psihijatrijski tretman. Gde tu decu poslati? Da biste vi proizveli promenu ponašanja kod dete, vi morate da radite na promeni njegovih stavova i uverenja, a ne na kaznu. Najlakše je izreći kaznu. I malo dete kad kaznite, je li ono promeni ponašanje? Ne, nego radi to isto, samo krišom, da ga roditelj ne uhvati. Znači, kazna je nešto što može trenutno da zaustavi, ali ne može da promeni. A da bi dete promenilo svoje stavove, svoje uverenja, pa i svoje ponašanje... Treba neko da posveti vreme. Pravo, mora neko da radi sa takvim decom. Znači, moramo da krenemo od početka, od porodice, od vremena koje porodica treba da ima za dete. Ajmo da se fokusiramo na ovaj slučaj, jer ovo jeste, Nataša, složit ćete se, specifično. Jeste specifično. Kako ovo je najveća tragedija koja se desila u modernom. Ovo ponašanje je jako veliki, čak i u Evropi. Ovo ponašanje je jako veliki iskorak za ovaj uzrast dece. Znači, malo dece, možda oni to kažu, pobio bih ili tako dalje. Ali da zaista to uradi, da se odluči na takav korak, je, kako da kažem, jako, da kažem, bilo nemoguće zamisliti. Potpuno neočekivan. Pa zato smo vas na početku i pitali šta bi, da li ovdje pričamo o detetu koji ima psihički problem. Ali to vam je udruženo više činilaca. Kod njega je verovatno udruženo više činilaca koji su doveli do takve odluke. Moguće da je on ima i neke mentalne probleme. Moguće da je bio žrtva vršnjačkog nasilja. Moguće da je trpeo pritisak. Kada se sve to udruži, To je možda nešto što je kod njega proizvelo takvu odluku. Ne možemo da izdvojimo samo jednu stvar. Ne možete da nema nešto što je na to uticalo. Ali što je rekao i Drago jutros u nekom razgovoru, ti možeš da budeš ljuti u afektu, pomisliš da ćeš da uradiš mnogo što šta, ali se posle nekih 10 minuta, pola sata, sat vremena smiriš. Zavisi koliko je neko dugo trpeo nešto. Ako je neko nešto trpio i koliko se akumuliralo, tu sve mi sad da mi to ne znamo. Ali mi to ne znamo. Indikacije ne postoje kada je škola u pitanju. Mi ne znamo šta se događa. Mi moramo vratiti autoritet profesora, moramo vratiti autoritet roditelja, moramo da razgovaramo sa tom decom, moramo da znamo šta im se dešava, moramo da ih ispratimo, ne možemo da ne znamo ni gde nam je dete, ni zašto nešto radi, da jednostavno telefon mu bude osnovna stvar koju drži u ruci, da uđite u neke škole, pogledajte da devojčice ne mogu da pišu. Ne mogu da pišu zato što imaju nokte koje su velike. Oni sede, oni telefoniraju, oni pišu poruke, oni svašta nešto rade, samo ne prate nastavu. Koliko prosvetnih radnika traži posao van te struke zato što ne može više da se izbori sa roditeljima koji stalno vrše na njih pritisak. Oni su u nekim Viber grupama, oni će dolaze pa se svađaju oko ocena. Nije to, moje dete je zaslužilo više, nije moje dete krivo, pa ne možete, morate, brate, da budete svesni da na jedan način... Šta se desilo? To nije bilo tako. Pa nije bilo tako, ali smo mi dali deci previše prava, a odgovornosti malo. Liberalni roditelji. Odnosno, gotovo ništa. Znate kako, roditelji su na jedan način. Imate oni koji nemaju dovoljno. U moje vreme samo 5 mama iz razreda radilo. Sve su bile druge domaćice. Sada kako pogledate, mora da rade po 3 posla da bi mogli da izdržavaju tu decu koju imaju. Oni koji imaju dovoljno, oni bi da imaju još više. Mi smo jedno materijalno društvo koje sad stalno nešto misli o sticanju, a ove neke druge stvari je zapostavilo. Ovo smo više puta čuli. Znači, mi ne možemo biti drugovi sa decom. Mi smo roditelji pre svega. Pa onda možemo da budemo, da kažemo, eto, moje dete ima u mene poverenje, pa mi imamo malo tako taj neki prijateljski odnos. Pre svega smo roditelji. A to roditelji često zaboravljaju, tu granicu prelaze, postavljaju se kao drugari i drugarice. Jeste, ali zar baš nismo iz neke edukacije, o kojoj pričamo da je nema, da su roditelji danas postali osetljiviji na svoju decu, osluškuju njihove potrebe. To je jedno, a to je jedna stvar. Biti tu za svoje dete, uvažiti ga, upoštovati njegovo mišljenje. Znate, ja kad kažem roditeljima treba da poštujete njegovo mišljenje. A što ne znači da treba ga prihvatiti. Znate, ja ću reći u redu, ti tako razmišljaš, a to je pogrešno iz tog i tog razloga. A neću da mu kažem, a nemaš ti pojma. Ti si mali, ti nemaš pojma. Čini mi se da su tu roditelji malo se izgubili u tom postavljanju granica, ovo što ste rekli, i hijerarhije u porodici. Te su sada deca isto što i roditelji. Pa ne možeš ti da se upoređuješ sa mnom kao roditelj. Ti si dete, ti prosto nekako moraš da poštuješ autoritet. Ja ću tebe da poštujem i da ti pružim sve što mogu, ali od tebe se očekuje to i to. Ta očekivanja od dece su nestala. Jednostavno, podrazumeva se sa dečije strane često da njima stvari pripadaju i da tako odrastaju. Tome su roditelji krivi. Nataša, radili ste u zatvoru i da li ste radili sa mladim psihijatrijskim slučajevima, odnosno problemima? Uopšte, kad pomenete zatvor kao instituciju, vi znate da tu imate sociopata, psihopata, imate raznih, imate ljudi koji su zavisnici od psihoaktivnih substanci, tu su različiti ljudi koji su počeli u određenom, koji su nekada došli, nekada bili u popravnom domu, pa bili u maloletničkom zatvoru, pa došli do zatvora za odrasle. Prosto imate jednu, da kažem, zbirku svega i svačega i prosto ste na jedan način videli koliko je zapravo početak svega porodica. Porodični odnosi koji su u principu doveli do svega. Ja mislim kad bi se to u procentima negde dalo, bi to bilo preko 90%, da je porodica ta koja kao jedna primarna zajednica negde zakazala i gde su deca iz toga izletala. Kada smo govorili svoje vremeno da treba ograničiti, sećam se kako su roditelji reagovali, da treba da jednostavno maloletnik do 22 sata bude na ulici. Oni su reagovali, moje dete ide na trening, ali moje dete ide na ovo, moje dete ide na ono. Čekajte, pa znate koliko taj zapad isto ili na koji se mi stalno pozivamo da oni imaju nešto bolje i mi prepisujemo neke zakone. Uopšte ne uzimamo u obzir naš mentalitet kad nešto radimo i da to prilagodimo kakvi smo mi ljudi, kako se mi jednostavno drugačije... Podneblje i sve, jasno. Jasno je sve to. Da, oni imaju ta neka ograničenja. Znači, mi smo dopustili da nam deca dolazi kući kad hoće, da ona nama negdje diriguje što treba. Da idu na mesta gde ne treba da idu, da konzumiraju stvari koje ni po zakonu ne treba da konzumiraju. Sve to negdje stoji i sad imamo sve više nasilja dece nad roditeljima. Ali roditelj neće da prijavi svoje dete. Sa koleginicom sam pričala malo pre o tome. Ja znam da dolazi, kod nas dolazi tamo gde i ja povremeno boravim i sve roditelji koji traže pomoć i pitaju kako da sa tim izađu na kraj jer ne žele da prijave svoje dete. Vi imate sad sportske, sećate se, ja sam starija od vas, ali ja se sećam, ako sam ja želela nešto da treniram, ja sam išla, to su bili državni klubovi, pa ja odem, oni me testiraju, jesam za to ili nisam, hoću u muzičku školu, okej, jesam, imam sluha, nema sluha. I to je jednostavno... Postojali su neki kriterijumi. Jeste, izaberete nešto, a ne sad roditelj, kažem, oni nemaju pojma, sad ću ja tebi da platim, ti ćeš biti vrhunski fudbaler, ti će... Znate kako to na decu utiče kad dođu u neke godine, kad vide da od njih neće biti ništa u tome i da nisu talentovani. Onda hajde decu na sport, znači da se bave sportom, da se bave muzikom, da se bave glumom, da se bave sa 300 nekih aktivnosti koje možda ne žele ili to ne ide ili nisu talentovana. Ne možemo ih tako pritiskati toliko, samo kaže na sve ću da ga pošaljem, samo da ne bude na internetu ili ne bude na telefonu. Znači, kad govorim ovo što sam vas pitala, da zaključim samo, radili ste sa mladima sa psihijatrijskim problemima koje se stiču ili oni, znači, to počinje iz porodice, je li tako? Kao neka vrsta straha, nasilja? Pričali smo o tome često i kada smo govorili o onim počinjocima krivičnih djela, teških i to, da jednostavno kad pogledate njihove dosije i kad sa njima razgovarate, uopšte vidite da su svi oni bili žrtve nekog ozbiljnog nasilja iz porodice ili iz okoline. I da jednostavno je to nešto tako počelo. To je tako počinje. Dobro, ali psihijatrija je ipak medicinski aspekt. Možda da postoji neka predispozicija. Genetska? Tako je, neka predispozicija mora da postoji da bi se to razvilo u psihijatrijsku bolest. Ima ljudi koji su također bili žrtve raznoraznih vrsta nasilja, pa se nisu pretvorili u ubice, silovatelje, nasilnike. Kompleksno je to. Nisu imali nikakve poremećaje psihijatrijski i tako dalje, nekako njihova ličnost je bila takva da su uspeli da nađu način da prežive to i da budu, kako da kažem, zdravi. Kako su podršku imali i oni, u kakvom su bili okruženju i to. Ja mislim da je to dosta individualno i smatram da bi se neko razvio u neki psihijatrijski poremećaj i prosto mora da ima neku predispoziciju u sebi koja verovatno se aktivira usled tog nasilja koje preživljava. Dobro ste nam to rekli. Možda ja nisam u pravu, ali to je nekako kroz neko moje iskustvo koje sam ja videla i kroz neku literaturu koju sam čitala, jer kažu da onih ljudi koji imaju predispoziciju za neke psihijatrijske smetnje zavisi dosta i od okruženja. Ako ima podsticajno okruženje, neće se razviti u neku bolest ili ne u toj meri, ali ako nema podsticajno okruženje, onda će se to... Ne govorimo tu sad u nekim baš ozbiljnim psihijatrijskim bolestima, tipa šizofrenije ili bipolarnosti. Ali ono što možemo sigurno da obećamo jeste da ćemo nastaviti da se bavimo ovakvim temama i kada ne bude ovakvih događaja. Tako je. Hvala vam mnogo što ste bili gosti, mislim, i danas.